Si zik, Iṛupiyen xeddmen tanezzut neɣ ttjara di lebḥer aberkan akked lebḥer n Égée, iwakken ad aɣen sselɛa i d-yekkan si Ccinwa akked Lhend, abeɛda Ipuṛtugiyen. Di lqern wis 15, Puṛtugal d tamurt ixuṣṣen. Akal-nsen diri-t i tfellaḥt. Ihi aṭas n Ipuṛtugiyen ttsiksin aɣrum-nsen s tnezzut neɣ ttjara. Tadamsa n Puṛtugal tcudd mliḥ ɣef tnezzut. Lameɛna, teḍher-asen-d yiwet n taluft. Deg useggas n 1453, tamnekda taɛetmanit teṭṭef tamdint n Constantinople. Segmi teṭṭef tamdint-agi, ur tettɛemmid ara i Yiṛupiyen ad ɛeddin di lebḥer n Égée iwakken ad xedmen tanezzut, ḥaca ma xellṣen-ten aṭas n yidrimen. Ihi Ipuṛtugiyen ilaq ad afen abrid wayeḍ i yettawin ar Lhend akked Ccinwa. Ageldun apuṛtugi Henri Asnaram yefka idrimen iwakken Ipuṛtugiyen ad ḥewsen abrid nniḍen. S idrimen-agi, skeflen tamusni ɣef usilel n lbabuṛ, snulfan titiknulujiyin timaynutin. Di tazwara, ṣubben ar Tefriqt Ugafa akked Tefriqt Umalu. Ssaramen ad afen ddheb, aklan, lmakla akked lmelḥ. Bnan tinazanin n tnezzut di temnaḍin-agi. Xedmen tanezzut akked imerkantiyen dinna. Umbeɛd, deg useggas n 1488, asnaram apuṛtugi Bartolomé Dias yewweḍ ar Tefriqt n Wenẓul. Deg useggas n 1498, Vasco da Gama d aṛupi amezwaru izegren agaraw ahendi ar Lhend. Mi wwḍen Ipuṛtugiyen ar tmurt n Lhend, ufan imzenziyen inselmen xeddmen yakan tanezzut dinna. Umbeɛd ufan Ccinwa. Seg imiren, ula d Iṛupiyen xeddmen ttjara akked Ihendiwen d Icinwaten. Ttaɣen tapuṛselint, latay, lkettan akked iɛeqqaren. Umbeɛd ttawin sselɛa-agi ar Turuft iwakken ad tt-zzenzen. Syin ɣer-s, Ispanyulen bdan ad ttnadin timura ula d nitni. Ispanyulen iswi-nsen mačči d ttjara. Nitni bɣan ad steɛmren. Bɣan ad swesɛen tamurt-nsen. Mi ṭṭfen akal, ad ddmen akk ayen yesɛan azal. Ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d iɣunam n sskeṛ. Akken daɣen, di lqern wis 15, Ispanyulen ḥarben mgal inselmen n temnekda taɛetmanit deg wenẓul n tzegzirt Tibirit. Ṭṭrad-agi qqaren-as Reconquista. Ispanyulen ssufɣen inselmen si tmurt-nsen. Annect-agi yefka-yasen afud ad steɛmren igduden nniḍen iwakken ad ten-rren d imasiḥiyen. Christophe Colomb d apuṛtugi. D anelmad n tjiyugrafit. Imi yeẓra belli ddunit d timdewwert, yebɣa ad isuddes asikel s amalu. Isaram ad yaf abrid wayeḍ i yettawin ar Lhend. Isuter idrimen i ugellid Jean wis sin n Puṛtugal iwakken ad isuddes asikel-ines. Lameɛna yugi ad s-d-yefk idrimen. Ihi iruḥ ar tgellidt Isabel akked ugellid Ferdinand n Spanyul. Qeblen ad s-fken idrimen i yeḥwaǧ. Deg useggas n 1492, Christophe Colomb akked terbaɛt-is ssaklen s amalu. Zegren agaraw Aṭlanti. Asmi wwḍen ar yiwet n tegzirt di Temrikt Talemmast, Christophe Colomb iǧɛel d Japun neɣ tigzirin tihendiwin n usamar i yufa. Lameɛna, yella di Bahamas, di Temrikt Talemmast. Imezdaɣ n tegzirt-agi iɣil d Ihendiwen. Aṛupi amezwaru i d-yerran s lexbar belli Tamrikt d amenẓaw amaynut, isem-is Amerigo Vespucci. Yella usnarem ameqqran nniḍen, isem-is Magellan. Netta akked terbaɛt-is d imezwura i d-yezzin i umaḍal. Deg useggas n 1517, bdan asikel-nsen. Si Turuft, zegren agaraw Aṭlanti ɣer Temrikt. Syin ɣer-s, zegren agaraw Pasifik ar Asya. Magellan yettwanɣa di tegzirin n Iɛeqqaren. Di tizi n wass-a, tigzirin-agi llant di Indunizya usamar. Tarbaɛt-is kemmlen asikel. Ṣubben ar Tefriqt, umbeɛd ulin ar Turuft. Ispanyulen akked Ipuṛtugiyen, asmi ufan Tamrikt, qesden ad bḍun akal n umenẓaw amirikani. Deg useggas n 1494, Tigeldiwin n Spanyul akked Portugal stenyant aɣan n Tordesillas, sdaw udabu n useftar Alexandre wis setta. Bḍan Temrikt ɣef sin iḥricen. Sunɣen amiridin ɣef lkarṭa. Ayen yellan deg usamar n ujerrid-agi d ayla n Portugal. Ayen yellan deg umalu d ayla n Spanyul. D acu kan, di lweqt-nni ur d-rrin ara s lexbar acḥal d annect-ilat umenẓaw amarikani. Fkan ciṭuḥ kan n wakal i Yipurtugiyen, fkan amur ameqqran i Yispanyulen. Ipurtugiyen akked Ispanyulen qesden ad sersun tihras deg umenẓaw-agi amaynut. Llant tlata ssebbat tigejdanin. Ssebba tamezwarut d lfayda tadamsant. Ssaramen ad afen ddheb, yerna bɣan ad rren imezdaɣ n Temrikt d aklan-nsen. Ssebba tis snat d asɣan. Bɣan ad rren inaṣliyen n Temrikt d imasiḥiyen. Ssebba tis tlata, bɣan tamanegt. Wigad iruḥen ar Temrikt i wakken ad steɛmren igduden inaṣliyen, bɣan ad uɣalen d isaṭan idelsanen di tmurt-nsen. Lukan ad simɣuren akal n tgelda-nsen, ad uɣalen mechurit di tmurt-nsen, ama d Spanyul, ama d Portugal. Ihi agraw n Yispanyulen, iwumi qqaren Ikunkistaduren, zegren agaraw Aṭlanti ar Temrikt i wakken ad rren imezdaɣ n Temrikt ddaw uḍar n ugellid-nsen. Aqerru n ugraw amezwaru n Ikunkistaduriyen, isem-is Hernán Cortés. Netta akked terbaɛt-is bɣan ad steɛmren tamnekda taẓtikit. Tamnekda taẓtikit tezga di Temrikt Talemmast. Tesɛa gar 5 akked 6 imelyunen n yimezdaɣ. Tarbaɛt n Cortés tesɛa gar 2500 akked 300 ikunkistaduriyen, gar 19 akked 100 iɛudiwen, 92 ibeckiḍen, 13 lbaburat akked kra n yiqjan n ṭṭrad. Ihi amek 3000 n Yirupiyen rran tamnekda i yesɛan 5 neɣ 6 imelyunen n yimezdaɣ ddaw uḍar-is? Llant aṭas n ssebbat. Ssebba tamezwarut d tatiknulujit. Ikunkistaduriyen sɛan leslaḥ lɛali, kul yiwen deg-sen yettlusu tardaɛt n wuzzal. Wamma d Iẓtikiyen ttlusun kan iceṭṭiḍen. Leslaḥ n Iẓtikiyen qqaren-as macuahuitl, ccɣel d aɛekkaz i yesɛan lemwas imecṭaḥ fell-as. Wamma d Ispanyulen sɛan lesyuf akked ibeckiḍen. Ssebba tis snat, tamnekda taẓtikt tesɛa aṭas n yiɛdawen. Llan aṭas n yigduden zdaxel tamnekda taẓtikt ur neḥmil ara ddewla n tmnekda. Uqbel i d-yewwḍen Ispanyulen, ṭṭrad aɣarim icerreg yakan tamurt taẓtikt. Ihi igduden-agi uɣalen dduklen akked Ispanyulen i wakken ad ẓedmen ɣef tmanaɣt n tmnekda taẓtikt, temdint n Tenochtitlan. Ihi d imyaten n luluf n yinaṣliyen n Temrikt i iɛawnen Irupiyen ad ẓedmen ɣef Iẓtikiyen. Ssebba tis tlata d aṭṭanen i d-wwin Irupiyen ar Temrikt. Deg umezruy n Turuft, llant aṭas n tpidimiyin iḥuzan imezdaɣ. Imedyaten: tabuzeggaɣt, ibelmeẓẓuɣen, iberbacen, azerzeɣ akked waṭṭan aberkan. Kul mi ara d-yeɣli fell-asen lehlak, aṭas deg-sen ad ttmettaten, ma d wigad ur nemmut ara, tifekkiwin-nsen ad sneflint antikuren. Antikuren d tiprutinin i yettazzalen deg idammen-nneɣ i wakken ad ḥarben mgal aṭṭanen. Ihi, asmi Irupiyen mlalen akked inaṣliyen n Temrikt, senṭḍen-asen aṭṭanen-agi. Lehlakat-agi akken ma llan, ḥuzan inaṣliyen n Temrikt deg yiwet tikkelt. Ihi aṭṭanen-agi snegren-ten. Deg useggas amezwaru mi leḥqen Irupiyen ar Temrikt, 40 ufmidi n ugdud aẓtiki yemmut seg waṭṭanen. Di Temrikt s umata, azal n 9 ufmidi n yinaṣliyen mmuten si lehlak di leqrun i d-itebɛen. Di taggara, Ispanyulen steɛmren tamnekda taẓtikt. Kecmen deg wakal aẓtik deg useggas n 1519, ṭṭfen tamurt-agi s ɛamayen kan. Deg 1521, yekfa ṭṭrad. Ispanyulen rran Tamrikt Talemmast ddaw uḍar-nsen. Hernán Cortés yuɣal ar Turuft s waṭas n ddheb. Isken-it i ugellid-is. Ihi agellid n Spanyul iceggeɛ daɣen tarbaɛt tis snat i wakken ad steɛmren tamnekda tinkat. Tamnekda tinkat tella di Temrikt n Wenẓul di temnaḍt n Peru. Francisco Pizarro D aqerru n terbaɛt n ikunkistaduriyen izegren agaraw Aṭlanti deg useggas n 1513, iwakken ad rren tamnekda tinkat ddaw uḍar n tgelda taspanyulit. Aṭṭanen i d-tewwi terbaɛt n Hernán Cortés ar Temrikt Talemmast, nfufden ar Temrikt n Wenẓul. Ihi asmi wwḍen Pizarro akked terbaɛt-is, 90 uf midi n wegdud Inka mmuten yakan. Mi leḥqen Ispanyulen s akal Inka deg useggas n 1513, sekren ṭṭrad mgal tamnekda tinkat. Di taggara, rebḥen. Wama d Ipuṛtugiyen, di tɛecṛat n 1513, ṭṭfen tamnaḍt deg usamar n Temrikt n Wenẓul. Semman-as Brizil. Di Temrikt, Iṛupiyen ufan aṭas n yimɣiyen ur nelli ara di Turuft, di Tefriqt neɣ di Asya. Ufan-d lbaṭaṭa, lqahwa, latay, cikula, akbal, ṭumaṭic, aɣanim n sskeṛ akked imɣi n ddexxan. Annect-agi akk ulac-it di Turuft uqbel i ten-ufan di Temrikt. Seg 1650 ar 1850, imɣiyen am lbaṭaṭa akked ukbal dublin taɣerfa n Turuft, imi sɛan aṭas n ikaluriyen. Uqbel ad afen Tamrikt, Spanyul akked Purtugal d tigeldiwin tigellilin. Asmi d-ufan Tamrikt, uɣalen d tigeldiwin timerkantiyin. Yal tikkelt ma yuɣalen ar tmurt-nsen, Iṛupiyen gellun s lbabuṛat yeččuṛen d ddheb akked lfeṭṭa. Wama d inaṣliyen n Temrikt, d imelyunen i mmuten. Luktra deg-sen mmuten seg waṭṭanen i sen-d-iwwin Iṛupiyen. Wiyaḍ mmuten di ṭṭradat mgal Iṛupiyen. Wigad d-iqqimen, Iṛupiyen rran-ten d imasiḥiyen bessif. Tigeldiwin n Spanyul akked Purtugal sersent tihras di Temrikt. Rran imezdaɣ inaṣliyen d aklan. Ḥettmen-ten ad xedmen tafellaḥt deg iɣunam n sskeṛ, leqṭen akked imɣiyen n ccemma d ddexxan. Akken daɣen, ḥettmen-ten ad skeflen lfeṭṭa seg ifriyen. Ispanyulen ufan yiwen n yifri yeččuren d lfeṭṭa di tmurt umi neqqar tura Bolivie. Isem-is Potosí. D ifri n lfeṭṭa yugaren akk ifran n lfeṭṭa deg umaḍal. Spanyul tessekcem-d aṭas n lfayda seg yifri-agi. Aklan inaṣliyen ixeddmen deg yifran akked yigran ad ttmettaten am yizan. Ihi Ispanyulen akked Ipuṛtugiyen ilaq ad afen aɣbalu amaynut n waklan. Qesden ad aɣen aklan si Tefriqt iwakken ad ten-awin ar Temrikt. Ula d Iṛumyen akked Igliziyen steɛmren Tamrikt. D acu kan, nitni ṭṭfen Tamrikt Ugafa. Aṛupi amezwaru i yufan Tamrikt Ugafa d asnarem aṛumi yettwasemman Jacques Cartier. Deg useggas n 1534, yewweḍ ar tamurt iwumi neqqar di tizi n wass-a Kanada. Isemma-yas Fransa Tamaynut. Samuel de Champlain d asnarem isersen tahrest taṛumit tamezwarut di Temrikt Ugafa, d temdint n Québec. Imhuras iṛumyen mačči am yimhuras ispanyulen akked yimhuras ipuṛtugiyen. Iṛumyen ur rrin ara inaṣliyen d aklan. Ar ɣur-sen, inaṣliyen ɛedlen akked Iṛupiyen. Xedmen tanezzut yid-sen. Inaṣliyen ttaken-asen tifrawin n yikasṭuren i Iṛumyen, Iṛumyen ttaken-asen sselɛa i yinaṣliyen, ama d ibeckiḍen, ama d ccrab, ama d iceṭṭiḍen. Umbeɛd Iṛumyen ttceggɛen tifrawin-agi ɣer Fransa iwakken ad xedmen ičapunen yis-sen. Di Fransa Tamaynut, llan tlata igduden inaṣliyen igejdanen: Ihirunen, Algunkiyen akked Iruqiyen. Iṛumyen uɣalen d imsisan n Yihirunen akked Walgunkiyen. Xeddmen lbiɛ u ccra yid-sen, ttɛicin akkenni deg yiwet n temnaḍt s talwit. Iṛumyen ur bɣin ara ad akren akal n yinaṣliyen. Ttqadaren-ten. Uqbel i yewwḍen Iṛumyen ar Temrikt Ugafa, Ihirunen akked Walgunkiyen xeddmen yakan ṭṭrad mgal Iruqiyen. Si zik, Iruqiyen d iɛdawen n Yihirunen akked Walgunkiyen. Ihi asmi d-usan Iṛumyen, Ihirunen akked Walgunkiyen sutren-asen i Iṛumyen ad ten-ɛiwnen di ṭṭrad mgal Iruqiyen. Iṛumyen qeblen. Di tazwara, tewɛer mliḥ temɛict di Fransa Tamaynut. Di ccetwa, aṭas n Yiṛumyen mmuten si laẓ neɣ lehlak. Umbeɛd, Iṛumyen uɣalen rṣan di Fransa tamaynut. Wamma d Igliziyen, tahrest-nsen tamezwarut isem-is Jamestown. D aglizi yettwasemman John Smith i isersan tahrest-agi deg useggas n 1608. Ass-agi, tamdint n Jamestown tezga deg wanak n Virginie di Marikan. Igliziyen mačči am Iṛumyen. Nitni bɣan ad snegren inaṣliyen seg wakal n Temrikt Ugafa i wakken ad sersun tihras tigliziyin. Ihi xedmen ṭṭrad mgal inaṣliyen. Yerna di tehras tigliziyin, imhuras igliziyen sxedmen aklan iberkanen. Wamma d imhuras iṛumyen di Fransa tamaynut, ur sxedmen ara aklan n Tefriqt. Di lqern wis 16 akked lqern wis 17, aṭas n Yiṛupiyen unagen ar Temrikt i wakken ad ɛawden lebni n tudert-nsen si lqaɛ. Di Turuft, imezdaɣ ṛwan lḥif. Tuget n Yiṛupiyen xuṣṣen mliḥ. Aṭas n medden i yettmettaten si laẓ. D annect-agi i yewwin aṭas deg-sen ad zegren agaraw Aṭlanti ar tehrest deg umenẓaw n Temrikt. Ssaramen ad afen tamurt anda qwan lerẓaq. Taɣtest am tagi mačči d ayen isehlen. Ilaq ad nfun. Ittusma ad ǧǧen tamurt-nsen akked twacult-nsen i lebda. Deg usikel ar Temrikt, yiwen ɣef tlata imsiklen yemmut. Yenɣa-ten laẓ neɣ lehlak neɣ ɣerqen di tezwawaḍt. Akken daɣen, tikwal ttwanɣan imi llan aṭas n yiflisen di lweqt-nni. Asikel yettaṭṭaf gar 10 akked 13 smanat. Umbeɛd, asmi ara leḥqen ar Temrikt, iwɛer ayen i ten-yettraǧun dinna. S umata, imezdaɣ n tehras ttxaṣṣan učči, llebsa, yerna qwan waṭṭanen. Yerna, inaṣliyen zgan ẓeddmen ɣef tehras tiṛupiyin. Di tama nniḍen, tihras n tmura tiṛupiyin zgant ttnaɣent bwagar-asent. Di temsirt i d-ileḥḥun, ad hedreɣ ɣef tseklit n Yifriqiyen.